Ceker nggak beli pret. Habis. Apret. Ah, itu HP lah. Kamu beli apa, Pret? Unboxing. Apa yang Ibu Kopret beli nih? Bukan aku. Kecil sih. Kita unboxing lah, tetap ayam bakar. Ceker nggak beli, Pret? Habis. Beli apa ini ya? Jagung. Nganyep. Lihat, kacang. Parang. Jenis titik. Ayam hitam, bumbu lada hitam apa kecap hitam lihat. Sukunya lah, jadi biar tahu ngomongnya itu pakai bahasa daerah mana. Pak Bandi, kalau siap, saudaranya habis. Pendidikan, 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 pendidikan. Oke. Setiap yang hari pilih salah satu jawabannya. Tuh pengennya itu, Pret. Singkong, tela. Ya. Siapa sih? Bobonnya ini ngomong. Siapa? Pengumuman gitu. Anu. Apa sih? Gudang. Di mana? Wil. Pal jujur makan. Terus gue? Tujuan li yang ngomong. Li wingi pal di mana ngomong nyono. Kayak ngomong ngono wendang. Ngirimi maksudnya. Anu kok wong tenggo milik ngene video ya. Maksudnya jualan. Bu dia tuh kerja nang ngendi ngono kan. Jualan ya. Pasti Mas Dion. Tapi ya. Pak, nih Pak, Min kan bilang sama Kina, iya yang tanpa sama tante.